Tapi meunyoe desya nyan jeulaih, nyan ittifaq kira laju. Hana hareuem, hana makruh. Kemudian, menyangkut deungon lini. Jadi, meunyoe istilah ngon bahasa Arab, ra'su. Ra'su. Jadi, ra'su nyoe meunyoe keu lam kitab sama dengan fala yahrumu wala yukrahu. Jadi, ra'su nyan hana hareuem dan hana makruh. Peue ilat nyang hana hareuem hana makruh nyan? Li'annahu mujarradu harakatin ala istiqamatin au i'wijajin. Karena ra'su nyan nyang hana hareuem, nyang hana makruh adalah semata-mata gerak di ateueh istiqamah. Geupeugah lam kitab Jawa, istiqamah maksud inan lagèe ibarat angén. Badée bak brin atau bak payée nyan, ha, jadi hanya goyang cabeueng-cabeueng mantong, ôn-ôn mantong, bak nyan teutab istiqamah, teutab teudong di lagèe soe. Ha, jadi istilah jih lagèe jamaah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Hana meudalée. Hana meuti bak seulaweuet. Ha, tetap dibenarkan. Apalagi ra'su na geupeugah lam kitab, apa namanya, Muhazzam, na lhèe macam jih. Ra'su ta'anni, linggiek pelan-pelan, lagèe haba teupeugah bunoe, yaitu hana jeuet keu takasur. Ra'su tasanni, linggiek beudua-duaan. Jadi, dalam dua tu, dari arah timu sidroe, hadap arah barat, dari arah barat sidroe, hadap arah timu. Akhirnya, ya, meunan. Dah na takasur. Ya, pelan-pelan cit. Nyan dua boh ra'su nyan, nyan dibolehkan. Nyang hanjeuet ra'su nyang keulhèe, yakni takasur. Takasur adalah kafi'il mukhannis. Lagèe buet ureueng inong, yaitu ma yatakhallaqu bi khalqin nisa harakatan wa hay'atan. Gerak lagèe gerak ureueng inong, keulakuan lagèe keulakuan ureueng inong, nyan ka hanjeuet. Nyan keuh jeuet bak péh siduek nyan kon duek na nyan. Siprat. Ra'su péh siduek. Siprat. Udeh ulèe-ulèe dari lam tanoh. Lam tanoh. Meunan cit ukeue tadi. Nah, di situlah diharamkan karena ra'sunya. Apalagi na pakai alat keu haba bunoe. Situ dengan prim tercantum. Nah, jadi nyan jelas. Meunyoe ateueh nama péh situ meudike nyan, nyan tetap ra'su takasur. Berarti sama dengan linggiek yang tidak dibolehkan. Haram. Nah, kemudian sebagai ra'su yang hana hareuem dan hana makruh, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqarral habsyata alaihi fi masjidihi yauma Id, rawahu Syaikhani. Rasulullah akui nyan ban Habsyah lam masjid bak uroe raya, nah, termasuk apa itu? Nah, jadi nyan keu dalil bahwa hana buku nyang meunoe, ra'su lagèe nyan. Nah, jadi insya Allah, luar biasa, oleh geutanyoe bak uroe nyoe, bèk tabah mandum pih. Bèk tapeujeuet mandum pih. Nyang jeuet, jeuet, jeuet. Nyang hana jeuet, hana jeuet. Nyang hana jeuet. Jadi, meunyoe ateueh nama linggiek nyang ka takasur, nyan ittifaq haram, nyan jeuet. Peue péh geupah, peue hana péh geupah. Ha, miseue di aneuk tanyoe basangkai jak meulinggiek nyan, jak-jak tadi. Ha, nyan jeuet. Ureueng biasa sebentar datang dia nyan, pun lalai mana? Nam lalai. Ia wijat ala istiqamah, nam lalai. Berpaling-paling tetap pada anak atau yang kedua. Nyan kira-kira. Kemudian meunan cit bak meusaweue bunoe dengan dufu. Nyan pun dibolehkan hana peue-peue. Nah, jadi oleh karenanya, bak lôn tuan nyan tambahan, nah, supaya supaya dipertimbangkan bagaimana yang seharusnya. Assalamualaikum.